Easy TV ubwansu bw'omuguzi. Muno mwanjo muri asoko kwatigeta seni kyandi zidi vestu asangire na bwatani bechi gosori korwa sensemo ya Nyamira ensemo ya Kisina Roiga ndo bwato morokyo munene bwetimi ya Bomachoge Borabu FC itimi gosori ya Nyanza Regional League na rwanya kwa gotore savari yaye nandake meroberi kieri abegete aseti ya Bomachoge Borabu gombi ya mona soko nyora ikaro naitu abo chakane dietali yao nandake enka ya onkolo nsemo kirigurire korwa ndiye mono moraria se kongari bageri njasa marite ngoro Steve biko ratemo abantu nabo bamaite na biko garogo etari go kuona irita biko na bagote biko nimo enga ya negere keumbu asagoro kurigana usenya ngororo no ngiboleire ande ndo mwana monene bumugago Jackson Tatemo yunge nairo kabere former goalkeeper igo na usaba tabanga inche career yani y'umupira ina nyanste miyake mekoro sana andake rimaita ine savari entabe na wate briandake omusomi no erenko gosoli arenga senko yo ne goalkeeper na ne goalkeeper kwa renge njene goalkeeper ande ase league Kenya emanye kanite ne goalkeeper lakini ndengwa kande gatinande aite yawe na bagoitaba na boko be goalkeeper oje bariario agate yandake amange igoro ya umugano ko ende bono kune semeria kiombo nero nyari toko bago koiboro kogu kinaro dake janero rogwa chatu ko swana namana yechi gosoli ndaba sabote wasengencho sokoro ya no mugaga kasablo no yunge na bwate team yenkoyo ya garukeru nyari barishuga bakabeire na babo mugaga sinye nyachaye ono mugaga ko yasenjanje to mupira familions pia kanyereka kama gancho mupira timu yanga yoka kitore abana bagenade bande tutare iguru kerokende ebare woro si team yaisana bako mupira so tukakina tora sensemo tumanye tengo mupira seito no mupira bwo guhaka bwa maguru asande nabonya abande ni sport banje te maminyo ko ni bintu bindi lakini seito igenteke no mupira ono na butukinete ono baka nona abana tubwate bagwa ku mupira ono kero muna iboretwe muna kinete baka muna njite ko gwa ku mupira Kenya baka muna atitaire bana nasire coaching igenteke nekere meane namangana yakurukunga umupira wa maguru ndake ngo itoro mugano ngara no gendete goikase go ikirevoniga mete primary gaba ne family yo mupira balto nda se secondary andake skuru kielio chiete na no tuli bagari joko ko sori ororo mbia mono moraria asese secondary gana soete skuru grupwa ichirio baete ni yarenge mixed school bonchari chila high school no to soete no tu arenge na bamura bande tu akoina bo abande no nyo bachite bagatiga bagasose basoete one skuru ya sinje mipira na sinje barochinga ngwa kando mupira bia na uba mnyaga tubuna na korete class kia ngia gatano gatatu bakamyoga baka debitata ya mwana utugeta chi school so no botu aka abatu akoina abande igo bono nabona kurunzi na rwete primary na soete secondary na soete bado nsemo skuru eli anjita mangane mipira ndake me iterio yogote bandake motego achitekero kwa ruro usemo someta monere Matego na bakuru Matego babo Michael Koth babo Mabruk Salma Mabruk grupo ina bangwana bali bagetenga kiri enkoro singe njumwa ichiri gonso to mwaka erwe mo chimikianda ne merongo kianda nene 1994 babo Matego barenge late 90s baruna bakuru na banene bone karonso tonto agetena ba kuyibande tu basomete nabo bakemna babo cyo mweri ne grupo yende babo fresh obwaya grupu nere agetake lakini bagacha nande bagasira inchira gitege dinajigwa seba ndago chira kinende mahobale bono inche asenje kule na bote passion area ngagendereria nabona agendreti mpaka muna nasoete kuruna chagete super league nga kieria baka wana jitego so league bonene ya Kenya andaka nimete kero kurura se familia ria bugata mangana yenko yonko koire support ya nene sengencho ne familia anchite ne matobia bwa gosori ai support keri kwale konyora kero le me itieri
support nanyorete nene ndaire ne ritang'ani mwiguri one tata Chelsea ndotemo yunge gang'ete support nene kiagera kire gintu nero urukumanya ng'akingonyora ibikoroto y'umupira ng'akingomanya na gloves ng'akingonyora chianga chiringwa kire umupira nanda akabaga gonsuma kiagera nabare kon train ekaron nabono konyara ntaragia ukuyinda tebe ibintu nabona kumuchira na mugori tata ikerore ore position getinga kibwana te kopievo ongereza wona ndawo tanga bang'ete support yenene kubuatira na babo sokorore ne baganya gutosuguma ndatebe ng'a tata mono nero urenge kwenda nene yane yogo genderia umupira oyo bakabona nanzi tugunywa kaiga nimaita ne goalkeeper kwa renge watebire gukora kwa renge consultation enga kiyo miakiyo goalkeepers bari barenga bayaimea inse ya Kenya gusara mbesta simba rabi bari kwa mwari ko look up to una role model keroro ekiyo lene itiri ekeronde mwana goalkeeper yakangokiri sana gago David Ochieng kamoga abuateire Gor Mahia by then to na Tyra Somondi to Washington Mwanji kabere Scarlet by then so lakini mono nche kera muda pasi gare ngoli tang'ani wona sinje tu ikerete ngakie tu ansire koro mupira na monto na roche buya kabisa David Ochieng ukambwatere bya sana oleko kwa kisana sana okay baka bono gatwara passion area ngabwanga yaya iga uikante membu ate na David ya gorake David Ochieng akubwata alikubwata wona kwa bere korwa seitiro ne binge mwikerete ne binge mutaikerete ndabona kwa ruroro na itiro ya ringe football power osemi yake mekoro opportunities kichiri chigo kirete kore itiro osekere kwa rule itiro ndeba sensema asingenje umupira itiro ya shepeti ya nkonyete ngamanya ngakimbwenete kwa bana abantu ekero ndisikogaya kiagera mipira kuna twari gwaka konyarani nabaketu arenge nturamanya ngiturasone n'abantu lakini asengencho ya itierio nane nganyora bana abantu chikabira aina mbalimbali ya shepeti iya chitakogeranga chagwake mipira nangagete ngaga na chiabo soni ningagete chiabo Gor Mahia ningagete Ulinzi ningagete ya Brookbond asengencho gwetera enchireri na abete protap ne environment ya itierio skuru ali asena arenge so ndabasaba tabanga gwetera abo ngamanya ngakingo soana n'abantu ngakingo interact n'abantu discipline sema yetabya n'ibintu binde ubona ko ruitira ndake vilabu kiri bya go chete mele libuna kwa kolve ge skuru bigani onyari ko bakokopi wasore se ko bibwatera sense megie goli muna na kolete skuru ga iklabu getangani gya jitekia wete bagarba goro kamara interbeats na kirenge klabu getangani go cha kondigia lakini ngaji wake sabu nga tinaji go kibona kerokyo tinje tukogenda ari ingirete iga Migori TTC bagacha bategete ngende school bansomye busegere goreki mbakira umupira lakini bado tinjeti ngaranga nani kuganda wichiari ngatata no mwalimu urenge ngake sabu nani ngende yo korubu ali mu buna kulita tare ko paranga tweba passion ni kwende naji gutwara mu nsoyo one karona natiga club kegajiga kia Super League kuruko nyeri bari shuga buno watu asoete ngaranga kiango kia watu agete twarwa ke region ya Mate watu ngana bakasori na Nyaberi nikinde Gori Nyaberi na Vincent Nyaberi oyo kwarura bono na bari gwaka maega so tugachake chani yo kito kunyago kare kwerende buna na rweta burende ngaenda Brookbond nigo ndwete kwende ngamusuri Brookbond ona nabanga gidompira Brookbond na ande matukoma keiga Ulinzi ka ntaboli go Brookbond so ngaso Ulinzi ya yumi akakie ese bali ko bwati bono bamanyanda ke bono yo myaka ke to ikire bono 2000 ndinso to Ulinzi okay Ulinzi Stars Ulinzi Stars okay tokavuta na watu wengine babo Nyiso babo Dembo group ye babo Nyangweso group kabiri so ngako mupira lakini bono nane nganyo influence tata nyago ntebinga ya no ko gwako mupira inyuro mupira na bora ake myake meke gusaka na kwanyore inchari go segento kende igo chakanyoranga bugima bwa ngo jago serikabole kiero to konyara kubwate kende kambetereria kindo Ulinzi yari nande kabetereria ngasoa school Kisumpoli kana soa Kisumpoli rende ngaanza gukora automotive engineering bono nganyaranga wikandigie gento keja ko gwetani mupira kira chago ngonya igere ngendereria bugima bwane ende nsukie familia nake
so nabona soeta abu ukarate neni ulinzi yake ulinzi bono kinde school yar go denga wikango ngoza tiri school kingokora na makorati ama koirana so nabona yabete batting yanga kora lakini nene naona abantu twari gwakana bubara bumba bete bati bakari kwa cheshi lakini njase nje na bwate kwende na break tingara ende school inajiko so cheshi so karona aba naru ulinzi ngajanga oranga ngo chande kandi tro chibono bekaru mwarule school mo expect mo nyore kende gasyo sikene munya okora onyore chibesa chiao nganyoranga ngo nyorante kwenda singenja bana batwarenge nabo bari kirucheshi so ngayungu mupira ogotaka kundu moyo lakini nginje vantigera ngakina tigara ntakora ki ntaswaria lakini asenjo nende tubwate passion area nabona achite ngaremereria lakini kiinde City Stadium mimoiga Eliadero Ogor naro renge kochi ya Gor Mahia yabona ikire mwaka 2004 okonyora kinde gari main stand na kia kombori nganga kibona watu okaiga ikwende ngaki mutaya ne nachite ngara kara ngaende school wono njira soete Gor Eliadero ganta betinga itaito korramandi yarari geti training geti so asengenyo nande ngarongonyire tinya konyora stress eri konyagorigeri abaisi banyagonda manga ya ukarangeri ya osoe jeshi ukanga ya korambo kenyari Eliadero gangonyana mandi yegero ikanga baraki kaswa Gor bono gona bonso ete beto batera bo mancho morigereria agati pesa para ikere konyara gosoa asset ya Gor Mahia serikali umaka gwechiri buibere na inye na te banda ke me agona ke bima bobete ama bagari yanyorete na nyorete ba uchiarambe stars inkeli akode tate vivions pense mo ya kabira sara te pia alions pia biriga konyora awards tiranyorite gwetera manganaya yengoyo ayons pi tramanyense mo ya kabire. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokoreri ao asa mangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neizeto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Mancho moyeto ndo sanganere Steve Biko gati ya chigol kipasi chimenga yante ko roiga sorongo rwa Gusii no munyangongo goikira boniga abere bono moro kya koro kitimyega chorongo rwa Gusii chinjira chiriba bwate chinkoro na biriri ya chenji na era kone kuno nyari ko batebia erinde ko kini chikosori aiga sorongo rwa Gusii ego ya kwanteli bona bona ugasoi me ya Gor Mahia etimu enene ngekiyona kingor Mahia yamanyeka inenga kiyugo konyeso ekarongo so Gor ama ene nabo yabwaterieta nere yama yabazi timu jiriji asikire Kenya ye tiagera kitu abwati timu biriji asikire sana yere Gor na FC Leopards ingwe
twabwate cia Mumias ne chinde lakini cia Kenya Pipeline lakini chiabwatirie to buna Gor Mahia yabwate kiagera yabwate support ya mashabiki plus trophies ne bikombe bingi sana so na inji yare ngomo gokone goswa Gor ego na so eto na bona chitenganyora amaene ne team yetagete bwetome anda kenda usa goteba inga kieria tekubwika na bono kiagera ntwabwate mangano ibukabira na bintu binda cia mungano imipira yaito ekaru wachiro montoro yomo kuri kabire ngao bali bande mbari kuubia barakaranga kero kende ngakio ya chagocha oja kona chagatia ao soa na bande tubwate ibonga ndo tubwate bantu baito lakini asenge encho yo yenchira yane na bwate mangana mangenje kina chira ali no focus manyedenga ngonya no mupira ngwaka na indu mbe komukia indu kirigita kire bone gento kirige gankonya ikabitereri ngakoraki ngapenya ngasoa team igongo etwe chance me first 11 go 7 sub first 11 okay first Kurwa 11 stand kurwe wote nene se stand ugatrina kigo gasoa team akyo dichi wiki bere jo kana berete Gor ngasoa team kurende first 11 just wiki bere choka andake ese goalkeeper acha biliko mono sana ne team sheet kiro ko nyara kubeka ase ko soli nandake saves kire crucial okonye team yanyorobo bwi oste kuvunguchi goli nyingana ke ime ya Gor kyora tebe kiro ponyora chi season echi kwa bete ime yaye andake some of bintu bibya kwa gogetia yase as a goalkeeper ko chengwa kwa team gwetera your performance ndatebe ngakiri tuarenge Gor bintu ne binge tuwa bya korekanete ngakiye itogera tuarengo tudige ntukia rengo mochano publicity ngakiye uma eden tuabwate una bone bio media ya rengo kera wala kanyaro na ni gazeti muntu gwaka kero kende no yomo babere amini bagakire bono social media muna yache tebone ikamnyokerase rera abantu ba kone kabwango ngakiye itege ntukia ndabasa goteba na chifunia na Gor ya megeti ngarosi rieta mono kiagera kobomo gusi ngakina ringi juvie kase timu ya Gor nege ndugia renge kwirende ngege kongsana na mashabiki yangete a chance none kerongo eta street maria igongonyora abantu noende bantamanyeti lakini abongonyora nanyora chife bantakagereti na berto mipira ntuagete nande korengana ne no mupira one na rwaka yangete rieta narangeretiwe Italy lakini kabe bahati embe nganyora injury nanyora injury elbow ga yabete yambegete season yange ibere isato isiko pole biamon kambubneka kabisa so na lenge monto lenge bosa higo no nekero nda mazoezi na bakonyora nyanga tu kwati 11 aside wa konyora bakondwanira mbe team ya biko mimi nitakuwa kwa Chakisi huko yunga mugaka nere goalkeeper yaito so mepira muna twara kwa chiligi ngakieria ande gachiga happen ngakintu bwa chiligi ase njiye bitina no maita mangana ji federation munale nto bwa chiligi ibere chiligi njire chiarenga nda KFF ngakieria garuguru KFF ande nto bwa terigi ende yagagirunga KPLC ngakieria 2004 so kwanya tukamanya ko wako mupira uri ngo mokongu omuve abande bagwaka guchia bali KFF no bamanyire na serikali aba bande mbamanyire na serikali nene limu arenge nzuto renge KPLC one kama otoke asemo yaito no nyina mangane ichibesa na bintu binde to bade challenge kiagera serikali ya da so ikoboko batia nje ya passion ni bintu binde na bakina watu waagete chiligi echo na ndenda basaba tebangambia mono kiagera na konyete timu yane na nyisugeti atambe abutu anyuagete ngore ngitu akorete no nyento kolite number 1 tu akorete namba 2 ngaki tu arwake kwende KPLC lakini karo yasuka au pop mundro matari ribarenge bagacha buna baje to bagaisarasa nande bagacha bakanye fall ande ngachikaira ne kabe kwende liga yapo so ndabasa batabanga ase kare anna mangano mupira ekaronde Gor Mahia ndoje ngana enjoy itiko bero sana kiagera no nye my wife na bana irinde ga bubado ni mbwata bana imuntu biko biansire school byaiga
na roje bie no bile bie bande school abantu barenya goteba nga uyu no nyerebe kamuntu kana ka nyerebe bono nganyara ngeri etari abere nkegokia bakekaira no abana bane bonse bagataka wako mupira barende ngwa kabare mbwa abana babera kambura na kanyaruka onsi ngwa kabare bonanye inyaruka okay ba college school kamura ga kolire kuru Laikipia University inyaruka nero ya kora kuru East Africa School of Aviation bono mokamura unga genderete inyaruka nero senje turu jibono ikire karieri yaete ko moibaga lakini abagwaka nonyekera ngwa ko mupira waze ntubwate league ya Kenya Premier League ya waze igo konyara gwake Simeon Tebidadi akachibicha sore ntumere gota so nabwate passion area ngona usata ngo mupira na boto konye tana kana ngigori abo onye tariye kwende incheri na chitenganyora ekona rangere tu Harambee Stars inga kierie under 23 ne kona ngi Brook Pond ne na rangere tu Harambee Stars lakini karonde gor ne incheri ya chitekmone kama jigosaria karia yani bono nakinda basabata bana kero kendo kinta chitekonyore opportunity ya senge njuma itakero kwa bunikire na ningore ira nore maege miaka utarimeke nonye fomu ngora sirere bono baya bete mpaka nande karona chitegosoa Sony Sugar igatoka bono na bwenire no gatira bwena biye nande ngachanga kora kaso Sony Sugar ndake wino mugano mutambe sana ndo mugano omuya sana o Steve biko gatia abanyanga kasesemeri ya goalkeeping kuroiga sorongo rausi none se career yao yonsi pento chokora mwana wa ya active career awards sembi kombe kibiri kwa mugeti ata personal level gosene chitimu kwa bwat keroko inyora twara imukirie ibikombe bitari bike senge nchumba sagoteba mbasa ko inyora ekero mono mune kana renge Brook Pond ntu age to mupira bya sana nonye tujite ko imukira kini to bete runners up to bete namba ibere ga to age te Moi Golden Cup to agorde namba ibere alafu ma mtebe gor na ronda so tabanga to mono to bete runners up kinji ko nyara bikombe byego ase league yo mbasa ko tabanga ase ne individual ibikombe bingi na nyore kero no gwake mipire yende meke abona onda basa kuchifunyia mono na nyore ibikombe bingi na go tebinga nkura kana yenga tino na nge goalkeeper na ende ncheno yo mo basa chi goalkeeper chiria kero kende utari kubeka penalty rahisi ase nge mipira tu akire ekaro wajiri penalty oboli na bogo tebiwa sometimes na beko be bahati uja konyonsia aidha yemo ose ibere kero korite le kero temete sana lakini korwe kari ane acha agete paka boniga na nyakubu ekara ya tokire ngatwajira ne penalty timu yane ya nyakubu igomla basaba tabanga ebikombe na rairire ase ebintu chi tournament ni bintu binde lakini ase league chi active mono la basaba tabanga mono bati ya rengo tingire tiaro league ase ne Premier League tingire tige kombe bwana we rana sapu zena ba isato inye isano abu mara gukore barada kuno magano mya kwenda bona nakibono rwete korwa se active career yao bono na ikoro uritaite korwa se active career indi kerikirete na mwaka kyo bono mupira iko nditaite 2010 koro actively wako mupira se league ya Kenya asenge ncho kinde na Sony Sugar na jitenganya dislocation nande ndi nsema yani yokobega iganganya ne fracture gete tare ngingia inyo ritakara topa na Nyayo Stadium to watu mupira na FC twa womiri chinza chia mambia light gwende wo mabo map twa bwate ganyora coach Francis Baraza uko mbolinga lero ngakibono nkendo cyo tari ko taifu biye go chio ko kera na re go tumika Spain kila mono kumbo konya gutumia ko liba mabara gutumika ko Kenya ko widen wana ga ikase gete ko karindi ara ono nko motebya yani ngiwete ngana akorereki nsemeti ingindo mulito ali ribachite ba kongiranya gitari baje ku discover nga ina bwato muchanda kumbe uchira tambe ono ngaja kobekero ibintu mbere bakobeka gaiga ngabekerwa ono ndabata ikine giya zitega kore kare yane ase active football lakini no eboniga no kindeigo no eboniga ngubwatane nani ngubakano mupira kingo kuvuga pena to akong sana okay so mbasa tabanga anyetari inchari ndoje ngana bona aja kuranywa kake kiegera bakegori bane no abo Vincent Nyaberi baje gutika choose
ndawa 2016 2017 lakini jena tikete 2010 asenge nje goalkeeping nega ni tibinte binge wikobe fit karo kwanza kanya chinke no kunya kugukuria na nini turi guchikwa kwa recover bwangu so igasuguma ikageranga karanga ya tigantige mvenche nzo ebinte bihawo mbake igombi yanda kese into birwa kwa tena yevune vinge sana na mbiro chekaine bono eseboni gana rokoboli Steve Biko yoboni gasa mane chiko sori naro rogo sikiria kwe wata na kerke eseboni aseboni ga currently ndo coach ya Bomachoge borabu na ninde secretary general ya Nyaribari Chachi mipira yaberege kubangura Nyaribari Chachi apart from mangana yobo secretary general we SA Federation ane ningusi kandi tena sana ngo bangane mipira na nyuma nabona Steve ari kamo ibindi byanya kubeka byonse byo nyuma gocha nyantro na wapi ninjo konyora inde in church nesese maya mangana yo mupira peo atiko na mangana izi wasori kunega siangia sana kurenda bona esarongoro ragusiaiga nimaite no murwete kurwaiga mubate gwetera waze na ki momanyite sime chanderega senko yetu ya gusi nikeria yoro chekera koru erinde eko ya itu ya gusinero ekine ina nambaga mangama ya kuna inakiri mekoro yari igente getanga ni tianga sira saba basori baito michezo ya chirembenge michezo buna chipul chikadi n'ibintu binde gambling ya very good sana na betting ebao kana ibintu binde banchiro mupira oisiko EPL bono konyora igente getanga ntubate challenge ntangani ebichane bibwa passion area munenga kiri tu abwate ngakiri mate ntukaga niringo akanumanya kwa kamupira na boko gendo wake toka gwatumwa ase igokoreba mangano gotumwa kiko igoro mupira no rase goramya gwati gokoraki gochi kwaka lakini boniga anya jana bitari tanga byari kworo kimbita getobo konyi yaja kubabu ya sabantu ababono barepo okonya gwaja nyamba gwatomo ibo okonya so na kinare ko sabantu bene mpia mono ande mogenderebo monyago koreta bagosoria no bari abakora abande basoria marume basoria bintu binde mobarete mobile platform iyo torango gosento konya ikina kila tebe ngambia mono sa ndakembia mono naya se konyara kubeka chinsa chiao na kusangane getaseni Kiandi TV na nimaite bali bonse bareko bwati omurobiri mwemanyiria mangana nyetu kwanyo ikirantira konyo lensemeri ya Facebook kuna Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News na ndakento endere gusanga na bwatani bande bechi gosori watebya mange buna botambe iretara nende mo Steven Captain 001